Jadi ini dia jangan pakai ukuran apa katamu. Maka sebenarnya hal-hal yang tersembunyi. Bahkan kamu mungkin gak nyanyi, tapi gelora kamu di dalam. Ya, oke. Selebihnya saya mau minta saudara izinkan. Kamu rindu dia lebih rindu. Tangkap satu prophetic message dari firman ini. Mungkin kamu sedang menangis tadi malam atau beberapa minggu ini. Tapi ada satu pribadi yang akan bisa tinggalin kamu. Dia mau kamu lihat itu. Dia mau kamu alamin dia. Coba saudara dengar saja.